Spesifikashonnan Curoil a indiká tambe ku pa e spesifikashonnan ku nos tin aktual awor aki e no ta fásil pa pone e direkshon. Pasobra mirando hopi pais awor aki no ta usando e spesifikashonnan ku nos di Kòrsou ta usando òf mihó bisa nos di Kòrsou i tambe hermana isla Boneiru ta usando awor aki. Anto esei ta pone ku bo tin ku buska esaki mas aleu, anto di manera ku bo ta pagando pa un preis hopi altu, anto pa un kalidat ku no ta apropiá, laga nos ban bisa, pa e vehíkulonan nobo manera bo a kaba di indiká. Dus na momento ku bo kambia e spesifikashonnan ta muchu mas mihó awor aki, ta muchu mas fásil pa bo por risibí a base di e spesifikashonnan nobo, pasobra atrobe e spesifikashonnan ora bo bai kambi'é, Bo tin ku wak den region serka aki bo por haña e spesifikashon fásil. Pasobra esun ku nos ta usando aktual awor aki ku ta outdated bo ta hañ'é for di otro paisnan. Anto e pregunta number seis tambe bo a bisa mi dikon mi a hasi e pregunta aki pasobra dikon durante di e programa, mi no sa ku bo a volg e programa full, durante di e programa Curoil ta indiká ku nan mes ta hasi tèst di di nan produktonan. Anto ta p'esei mi a usa e e parti di de slagerkeuze e eigen vlees. Dus ta bira kasi imposibel pa un kompania manera Curoil ta kumpra produkto, e ta mand'é pa pòmpnan, anto e mes ta keur'é. Outomátikamente ta bisa ku e produkto ta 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 100%. Ta mesun ku bo tin un negoshi, laga nos ban kuenta e parti karnisero manera mi a indiká, abo ta bestèl e karni, Bo mes ta kere karni, anto bo mes ta bende karni. Anto esei ta pone tòg e situashon un tiki un tiki fafelu, vooral pa nos komunidat, pasobra dikon ta p'esei nos tin BTP. BTP ta esun ku ta reguladó, dus ta esun ku ta hasi e kòntròl pa wak e spesifikashonnan ta klòp si òf nò. Ora ki BTP no por hasié pa años kaba, For di e reglanan di aña 2011 nan no ta haciendo controlnan, pasobra nan no tin e base huridico pa nan por haci control. Nan por haci control, pero si nan detecta algo cu ki autoridad nan ta duna sancion, nan no tin esey. Ta p'esey mi a bisa den e pregunta cu BTP no tin un base huridico. Ora bo andaba a bisa esey, ta BTP a bis'e. Anto dor cu BTP a bis'e awor ami ke sa di gobierno cu berdad BTP no tin un base huridico pa por haci e controlnan. Dus ta p'esey mi a haci e pregunta ey. Pasobra ta importante, paso si bo mira e richtlijn ta for di aña 2011, anto BTB ta bisa ku for di e instrukshon di aña 2011 e no por hasi kontrole pasobra no ta un base legal pa por hasi esaki, dus ta nifiká ku for di dia ku a kambia e richtlijn di aña 2011 bini te ku 2023 awor nos ta mester 12 aña sin tin un kontrol. Siendo ku Rural ta bisa ku spesifikashon ta klòp 100%, pero tòg outo ta daña. Tòg outonan tin problema ku injector, tòg tin hopi dje outonan tin problema ku fuel pump. Dus esei ta pone ku no ta un klaridat riba e parti aki.